Awas, Adik, awas, awas. Awas, awas, Dik, awas, Dik. Awas, Dik. Awas, Dik. Nah, lagi keluar, Dik. Umakku. Oh, ya Allah, besarnya. Nanti bak agama. Iya. Ikan, Nak, ikan. Mudok dah lah. Berdiri, Adik, berdiri, berdiri. Tadi gigit, Adik. Nah, Adik. Hah? Ini, ini mak dah. Alamak, ah, baik tu. Ya, mak eh. Ya. Tok kaya Adi mungkin. Eh. Oh, mak eh. Belut, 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 sidat, sidat. Ah, sidat kerung merbau. Eh, mak eh, kaya utak. Eh. Kak Kemang. Nah, ini di.